Абон у музейты ӕппӕтдунеон бон. Бӕрӕгӕй кӕнынц 1977 азӕй фӕстӕмӕ. Уӕд Мӕскуы ӕмӕ Санкт-Петербурджы уыд музейты ӕппӕтдунеон советы иуӕндӕсӕм генералон конференци. 1990 дыккӕгӕм азы фӕстӕ та ацы бон музейты равдыстытӕ баст вӕййынц бӕлвырд темӕимӕ. Ацы аз музейтӕ цӕмӕй барӕвдыдтой ӕрбацӕуджыты, цавӕр цымыдисаг ӕрмӕджытӕ фенӕн уыд ӕмӕ уыдзӕн, уый тыххӕй нын радзурдзысты нӕ уазджытӕ. А изӕры та ныхас кӕндзыстӕм музейты хъӕздыгдзинӕдтыл ӕмӕ сӕ хъахъхъӕнджытыл. Ныр та уал уын бацамондзынӕн, абон нӕм студимӕ чи рбацыди ӕмӕ музейты хӕзнатӕ чи хъахъхъӕны, уыцы адӕмы. Джериаты Фатимӕ, Суаргом хъахъхъӕнджыты музейы сӕргълӕууӕг, Лолаты Батрадз, Дигорайы Цӕголты Георгийы номыл музейы сӕргълӕууӕг ӕмӕ Цхуырбаты Сергей, ирон литературӕйы музейы хистӕр наукон кусӕг. Алы боны гас нӕм цӕут ӕмӕ мын ӕхсызгон у уӕ фенӕн. Ӕмӕ Сергей, ӕвӕццӕгӕн, уый се ппӕт ӕрбамбардзысты ӕмӕ фыццаг фарста дӕумӕ уыдзӕн. Ды ныр бирӕ азты, ӕртын азӕй фылдӕр, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд кусыс ацы музейы ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, алы экспонатӕн дӕр уӕлдай аргъ кӕныс. Фӕлӕ музейты экспонатыл дзургӕйӕ, дӕ бон цы зӕгъын у? Уӕвгӕ музейты системӕ дӕр хорз зоныс. Экспонаттӕ цавӕртӕ сты, цавӕр уавӕрты, цавӕр ӕвӕрӕнты вӕййынц ӕмӕ сӕ хӕрзхъӕддзинад цавӕр у ныртӕккӕйы рӕстӕджы? Ӕз музей Дигори музейи кӕй Цӕголти Георгий номбӕл, уомбӕл уоми косун инсӕй анземӕй фулдӕр. Ма еци музей райгурдӕй ӕма конд ӕрцудӕй 1965 анзи. Берӕ, берӕ бӕлццон фӕндзай анзи ибӕл фулдӕр цӕуй. Ма еци музей ка е конд ӕрцудӕй Тогъзати Марки фӕрци. Фӕцци куста сӕдӕ анзи ма ӕртӕ анзи гъудӕй. Хеуой бӕрцӕ фӕккуста. Ема ауод лӕвардта музеймӕ. Хеуӕттӕ цидӕр дзи конд ӕрцудӕй хенур, мӕнӕ куд фӕззӕгъунцӕ, ниввардта ин, зӕгъгӕ, Бунтӕ скодта, фундамент хеуой исаразта. Батрадз, ӕмӕ уӕд уый бынтӕ ныууагъта, бынтӕн бындур сывӕрдта. Фӕлӕ ныртӕккӕ та экспонаттӕ цы уавӕрты сты ӕмӕ цавӕр ӕвӕрӕнтӕ ис уӕ музейы? Ӕз дзорун ку байдайон, мин мӕнгӕттӕ дзорун нӕй. Ӕма сӕ цыбырӕй зӕгъӕн ис. Мин фарасӕди цуппӕрдӕсӕймаг анзи махмӕ райдӕдта цалцӕг кӕнуни ӕгъдау, ремонт. Ма уӕдӕй ардӕмӕ ба ремонт кӕнӕн. Уал азы? Гъе уал анзи. Дзубандитӕ берӕ, зӕрдӕйвӕргутӕ берӕ. Уӕллӕх, хецауадӕй дӕр райдайа идӕрдтӕмӕ, уой туххӕй бафсӕрми некӕмӕй кӕмӕ ӕргом син фӕззӕгъун. Ма ми зӕрдӕйвӕрдӕй ӕндӕр неци цудӕй. Ма ӕз ба уонӕмӕ кӕсгӕй мӕхуӕдӕг архайдтон, ма еу миллионӕй фулдӕр фӕмминӕнхус кодтонцӕ. Идетӕ ка нӕмӕ ес, фӕххуӕцун кӕбӕл ӕнгъезуй ма бӕстӕуӕн ке гъезуй уӕхӕнттӕ ӕма хеуони фӕрци мах нӕ цалцӕг кӕнун нӕ ниууагътан. Абони дӕр ма кӕнӕн. Ма бамиуӕгӕнцӕ. Корун ба ӕхца мӕ бон нӕй, мӕнӕ мин ӕхца радтӕ мӕ къохмӕ. Уотӕ ин гӕнӕн нӕй. Ӕма баздӕхун ӕма ниффинсун письмо, хӕтӕмӕ гъӕуй, хӕтӕмӕ гъӕуй, хеуӕхӕн материал, хеуоци уой бӕрцӕндӕр ма мин ӕрбаласунцӕ, ма сӕ ниввӕрунцӕ. Уодта сӕ ку скӕнунцӕ, уодта бабӕй уой бӕрцӕбӕл цӕбӕл федун гъӕуй, ма мӕ къохмӕ куд нӕ цӕуа ӕхца. Мӕ къохи ку уӕддӕр ӕз мӕхебӕл мӕ зӕрдӕ дарун, адӕм дӕр мӕ фӕсмӕрунцӕ. Фал Эдекай хеуони фӕрци. музей ка акуст кӕнуй. Ма мӕнӕ косгӕ ба уотӕ кӕнӕн, ӕма хенур ку райсай музейи мӕнӕ дӕхуӕдӕг куд загътай, уотӕ нӕ эдитӕ ке туххӕй конд ӕрцудӕй музей ӕма кӕмӕй сӕрӕстуран, етӕ хъӕбӕр берӕ нцӕ. Мӕнӕн ами ма уони еугурӕй бавдесун хъӕбӕр зин ӕй. Фал, фал нӕмӕ геройтӕ ӕхсӕз ес. Уӕдта полный кавалертӕ ӕртӕ. Ӕртӕ. Гьеуӕдта кӕмӕн нӕ равардтонцӕ геройтӕ, дӕттун ба син ӕнгъизтӕй, уӕллагмӕ дӕр рандӕнцӕ ма, ну, цӕй туххӕй куд уой абони нӕ никӕндзиан, ма нӕ равардтонцӕ. Адтайдӕ Киристонгъӕуи Дигорай 18 героев. 18. Уой Уӕрӕсей уӕхӕн Уӕрӕсей нӕ, Советский Союз дӕр уӕхӕн бууат нӕййес ӕма уойбӕрцӕ геройтӕ кӕмӕ Уой ӕхсызгон фехъусӕн, уӕлдайдӕр та мӕнӕ хӕрзӕрӕджы сбӕрӕг кодтам Уӕлахизы бон. Тагъд мысдзыстӕм ӕмӕ ӕрхъуыды кӕндзыстӕм хӕст райдайыны бон, хӕстмӕ чи ацыди, уыдоны. Фӕлӕ дӕ афӕрсон, Батрадз, хӕрзцыбырӕй мын дзуапп ратт, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Ныртӕккӕ цы экспозици бацӕттӕ кодтат, мӕнӕ дӕм ӕрмӕджытӕ дӕр уынӕм, абон та музейы бон у. Музейты хсӕв уыдзӕни. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ ӕппӕтӕй цымыдисагдӕр экспонат цавӕр у ныртӕккӕйы экспозицийы? Хер искӕй дзы рахицӕн уой зинискӕнӕнӕй цӕмӕн? Уой туххӕй ма мӕнӕн хъазар ӕнцӕ ученыйтӕн ӕма хъӕбӕр берӕ. Лауреаттӕн ӕма хъӕбӕр ӕстӕс нӕма лауреаттӕ. Ка Ленинский, ка государственный кандӕр, ма уонӕн еугуремӕн дӕр сӕ бууӕттӕ кондӕнцӕ. Ӕхсӕз ба нӕмӕ герой соцтрудайи демикасси. Ма десвӕ кӕнунцӕ уой бӕрцӕ еу рауӕнмӕ куд ӕрӕмбурдӕнцӕ, еу райони куд исерӕзтӕнцӕ. Уотӕ дӕн дӕр хузӕ фӕрснӕн. Дӕхицӕн ӕппӕтӕй зынаргъдӕр экспонат цавӕр у? Ма хеуой дӕр ин зӕгъдзӕнӕн, экспонаттӕ хенур куддӕр бацӕуай, уотӕ Тогъзати Маркети музей ка скодта, ӕхуӕдӕг ӕстӕсӕймаг анзи уже комсомолец адтӕй. Уӕдта уӕхӕн цард фӕккодта, ма ин зӕгъӕн дӕр ахӕстдӕр адтӕй, ахӕстдӕр адтӕй, бадтӕй уордиги бай тухтмӕ рарвистонцӕ, тугъдӕй дӕр иссудӕй. Ма уӕхӕн адӕймаг скӕнӕн хъӕбӕр зин ӕй. Ма куддӕр бацӕуай, хе уотӕ ин стенд хемадзи хеуони ба ӕ бюст Гъеуӕдта дӕлдӕр ба ӕххузӕ, уӕдта ма дзи берӕ эдитӕ ес. Хуӕрзеугутӕ ин ка адтӕй, етӕ. Ма мин хъазар цӕмӕн ӕй моди гъудей. Мах хъӕбӕр лимӕн адтан, еумӕ кодтан музейи дӕр. Ӕз вот райкоми кустон, райком партий кустон ӕма пропаганда ма музейты это мӕн куыстатӕнцӕ. Ма сӕ уотемӕ искодтан кӕнгӕ дӕр. Ма уой цӕмӕн зӕгъун? Нур уотӕ ку зӕгъун, мӕнӕ геройти зӕгъгӕ. Вот раст уодзӕнӕй. Мӕнӕ ученыйти, е дӕр раст уодзӕй. Ома дӕ районимӕ баст цы у, уыдон дын иууылдӕр зынаргъ ӕмӕ ӕхсызгон сты. Хӕйттӕ мин кӕнӕн нӕййе. Фал хъӕбӕр ку батухсун, Марк Цӕраевич адтӕй, ма ин сӕргълӕууӕн ма зӕгъун, хъӕбӕр бабӕй батухстӕн. Цума ин эди ракӕнун. Йемӕ фӕныхас кӕныс, нӕ? О, уой цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъун, гъе темӕй цӕуй цард музейти. Бузныг, бамбӕрстон дӕ. Сергей, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ныртӕккӕ уӕ музейы цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Рацарӕзт кӕнут. Разы сӕ дӕ? Куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕй? Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ фыццаджыдӕр уын зӕгъӕм бузныг, кӕй нӕ фӕхуыдтат абон. Ӕмӕ абон у музейы кусӕджы бон ӕмӕ арфӕ кӕнын зӕрдӕбынӕй ме мкусджытӕн, культурӕйы хайады кусджытӕн, ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн, кӕцытӕн ӕвзаг, ирон ӕвзаг ӕцӕгӕлон нӕу, сӕ мадӕлон ӕвзагыл иузӕрдион сты, се ппӕты цӕрӕнбон дӕр бирӕты. Ӕртӕккӕ та Дӕ фарстӕн ахӕм дзуапп ратдзынӕн. Ныр фӕндзӕм мӕй цӕуы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ӕмӕ табу Хуыцауӕн мӕнӕ сын бирӕ нал баззадис. Кӕронмӕ фӕфӕпд кӕнынц сӕ куыст. Ӕмӕ нын фадат фӕуыдзӕнис уӕд тынг лӕмбынӕг цӕттӕ кӕнӕм бындурон уагыл экспозици скӕнын. Экспозици ирон ӕвзаджы историйы райрӕзт уартӕ рагзамантӕй абоны онг. Ахӕм экспозицимӕ цӕттӕ кӕнӕм. Ома уымӕй байгом уыдзыстут, нӕ? Уымӕй мӕнӕ цӕттӕ кӕнӕм ерын мӕнӕ куыддӕр фӕуа фадатмӕ фервӕзӕм нӕ куыстытӕ дӕр ацӕуой. Афтӕ. Науи та не рвылбонон куыст кӕнӕм. Музейы бирӕ куыст и. Бирӕ афтӕ ахъуыды кӕны, зӕгъгӕ, мӕнӕ ӕддейӕ бакӕсгӕ, музеймӕ бацу, мӕнӕ нывтӕ фен цыдӕртӕ. Афтӕ нӕу. Музейӕн йӕ ахадындзинад скъолайы ӕмвӕзадыл у, иуӕй-иу хабӕрттӕ та ноджы бӕрзонддӕр у. Махӕн нӕ дуӕрттӕ алкӕмӕн дӕр гом сты, алы уагдонӕн дӕр, уӕдӕ библиотекӕтӕн, уӕдӕ скъоладзаутӕн, уӕдӕ хицӕн адӕймӕгтӕн. Алкӕмӕн дӕр нӕ бон у консультаци раттын, методикон ӕххуыс бакӕнын, уымӕн мӕ нӕ фондтӕ тынг хъӕзныг сты. Ӕмӕ мах иуварс нӕ лӕууӕм нӕ календарон мадзӕлттӕй дӕр. Мӕнӕ цалынмӕ ацы пандеми нӕ уыдис, мӕнӕ дуне чи сызмӕста, уӕд мӕнӕ ахӕм цымыдисон мадзӕлттӕ арӕзт ӕрцыди куыд Ирыстоны схъомылгӕнӕн, Ирыстоны гений Къостайы юбилейон аз. Стӕй ма Ӕмбалты Цоцкойы, Зӕнджиаты Бӕбу, Нафи, Хаджеты Таймураз, Джыккайты Шамил, ма афтӕ тынг бирӕ Уый ӕмбарын ӕмӕ хорз у, фӕлӕ мӕ уӕддӕр ӕндӕр цыдӕр бӕстондӕр базонын фӕнды. Ныртӕккӕ цы экспозициты кой кӕныс, уыдон сты пандемийы агъоммӕ. Пандеми Хуыцауы фӕрцы мынӕгдӕр кӕны, сымахмӕ та цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ӕмӕ цӕмӕй музей дарддӕр куса ӕмӕ йӕ экспонаттӕ нывыл уой, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, йе вӕрӕнтӕ уой хъуамӕ ӕмбӕлгӕ уагыл. Алы домӕнтӕм гӕсгӕ. Ныртӕккӕ цы куыстытӕ цӕуынц, уыдонӕй разы стут, ома уе вӕрӕнтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ уыдзысты? Раст зӕгъгӕйӕ, ерынмӕ куыд уыдысты, фӕхуыздӕр уыдзысты нӕ уавӕртӕ, фӕхуыздӕр уыдзысты, цӕмӕй нӕ фондтӕ чи сты, не вӕрӕнтӕ чи сты, уыдон ӕмбӕлон уавӕрты уой, ӕмӕ сӕ ӕмбӕлон уагӕй адӕймаг пайда кӕна. Уымӕн ма нырма мӕгуырау уавӕры уыдысты. Уый мах аххос дӕр нӕ уыдис, ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, мӕнӕ искӕй аххос, фӕлӕ объективон Аххосджынты нӕ агурын. О, афтӕ рацыдис. Фӕлӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дӕр уымӕн цӕуынц, цӕмӕй махӕн дӕр нӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр уой. Ӕмӕ зӕрдӕрухсӕй куыд ӕмбӕлы, ӕвналӕм, мах нӕ комкоммӕ хӕстӕ хӕстӕ. Цавӕр ногдзинад фӕзындзӕн ныртӕккӕ сымахмӕ? Мӕнӕ ма куыд загътон, афтӕ экспозици цӕттӕгонд уыдзӕнис, уӕддӕр мӕнӕ ацы цалцӕггӕнӕн куысттӕ фӕуой афтӕ. Стӕй ма нӕм календарон хыгъдмӕ гӕсгӕ цы мадзӕлттӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдон дӕр араздзысты. Бузныг. Фатимӕ, дӕу дӕр афӕрсон, кӕд ирон литературӕйы музей нырма ӕхгӕд у ӕмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц, уӕд ныртӕккӕ сымах парахатӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсут, уӕддӕр байгом кодтат ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут уазджытӕм, ӕрбацӕуджытӕм. Уӕвгӕ, куыд Сергей куыд загъта, афтӕмӕй алы хатт дӕр цыфӕнды музеймӕ дӕр ӕрбацӕуӕн ис ӕмӕ цымыдисаг ӕрмӕджытимӕ базонгӕ кӕнын, дӕхицӕн дзы исты ног зонд райс. Ацы аз сымах музейты боныл куыд сӕмбӕлдыстут ӕмӕ цавӕр ӕрмӕджытӕ бацӕттӕ кодтат? Ну, Хермайрамададжы музей куы райсӕм, уӕд афтӕ зӕгъӕн нӕу, мӕ иннӕ музейты хуызӕн у. Хуымӕтӕг музей нӕу, уымӕн ӕмӕ у денджызон хӕстонты музей, Суаргом чи хъахъхъӕдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕджы ӕмӕ йӕ иннӕтимӕ абарӕн дӕр нӕй, стӕй йӕ экспозици чи у, уый дӕр бынтон ӕндӕрхуызон у, уымӕн ӕмӕ махӕн йӕ фылдӕр хай у мемориалон комплекс. Аивӕн дзы бирӕ ницы ис, нӕ? Бирӕ у. Стӕй нӕм ис Еросы мемориалон комплекс ис 124 цыртдзӕвӕны. Уымӕй уӕлдай ма дзы ӕнӕном салдатты ингӕнтӕ цалдӕр. Фӕлӕ ермӕнӕ иу цыппар азы дӕргъы мах кусӕм фылдӕр еуыл ӕмӕ еу Майрӕмададжы цы хӕстонтӕ фесӕфти, уыдон та сты 640 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕн цӕмӕй сӕ нӕмттӕ сбӕрӕг кӕнӕм ӕмӕ ӕнӕном цӕмӕй мауал уой, уымӕн ӕмӕ дзы алы лӕппу дӕр хӕдзарӕй рацыди, мыггагӕй рацыди, уыди йын ном. Ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, махӕн абоны фӕлтӕрӕн, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, аипдзинад уыдзӕнис, уыдоны нӕмттӕ куы нӕ зонӕм, ӕмӕ сӕ нӕ кӕстӕртӕн куы нӕ раттӕм дарддӕр, уыдонӕн ӕй куы нӕ бацамонӕм, уӕд райсом уыдон, ӕвӕццӕгӕн, хъӕугӕ дӕр нӕ кӕндзысты, абон сын сӕ мах куы нӕ раттӕм ӕмӕ сӕ куы нӕ бамбарой, уӕд. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ афарстон ногдзинӕдты тыххӕй, зӕгъгӕ, ома ивгъуыд аз, дыууӕ азмӕ, уымӕн ӕмӕ пандемия уыди, искӕй ном сбӕрӕг кӕнын къухы бафтыд? Ӕнӕмӕнг, ер уыцы пандемийы рӕстӕг мах иу бон дӕр хӕдзар нӕ бадтыстӕм. Уырны мӕ. Уымӕн ӕмӕ нӕ куыст афтӕ у, ӕмӕ йӕ алы бон дӕр мах интернеты архайӕм, Ӕмӕ уӕ бауырнӕд, абон мах Геросы хъӕуы цы фӕсивӕд фесӕфт, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр сӕ нӕмттӕ ӕмӕ сӕ мыггӕгтӕ сбӕрӕг кодтам. Стӕй нал, алыварс ахӕм дзӕбӕх адӕм ӕрбалӕууы, мӕнӕ ӕххуысгӕнджытӕ, зӕгъгӕ, кӕй Хуыцауы сконд адӕймаг, зӕгъгӕ, ӕмӕ уыдон кой, ӕвӕццӕгӕн, ӕз абон куы нӕ скӕнон, уӕд мын куыд фӕзӕгъы, Хуыцау мын ӕй хатыр дӕр нӕ ныккӕндзӕн. Ердзебойты Славик, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны чи нӕ зоны, ахӕм адӕймаг нӕй. Йой махмӕ куы рбацыдис ӕмӕ нӕ куы федта, цы уавӕры стӕм, уӕд мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, йӕ къухтӕ бафӕл ба ӕрбадардта. О, мӕ ма ӕрмӕст йӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ ма йӕ мыггагмӕ дӕр фӕдзырдта, йӕ мыггагмӕ. Ӕмӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй, афтӕ уыди, мӕ ӕхсӕвы дыууӕ сахатмӕ фӕкуыстой. Мӕ уыдоны фӕрцы махмӕ ис абон ныййарӕджы кады зал. Уый йӕхи къухтӕй, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, фӕйнӕгӕй райдыдта пъолӕимӕ суанг цары онг иууылдӕр скодта. Суанг ма йӕ кредит райсын дӕр бахъуыди. Нӕ йын фаг кодта ӕхца ӕмӕ ма кредит дӕр райста, цӕмӕй йӕ бацалцӕг кӕна. Ӕмӕ уый руаджы нӕм йӕ абон зал, мӕ уыцы залы мах фӕкӕнӕм цыдӕриддӕр нӕ мероприятитӕй, уыдон. Фатимӕ, мӕ цымыдисаг цы фӕкӕсы, Йе зӕгъӕм, сымах музеймӕ фылдӕр кӕцы кары адӕм ӕрбацӕуынц, стӕй хъӕуккаг ӕви горӕтаг? Мах музеймӕ цӕуынц алы кары адӕм дӕр. Стӕй нӕм вӕййы афтӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ скъолайӕ нӕм ӕрбацыди, кӕддӕр сывӕллонӕй дӕс азы размӕ, фынддӕс азы размӕ, абон йӕхӕдӕг сси ахуыргӕнӕг. Мӕ йӕ сывӕллӕтты ӕрбахоны. Стӕй нӕм вӕййы афтӕ дӕр, йе рхӕрзӕрӕджы нӕм уыди мӕнӕ иу цыппар боны йеддӕмӕ нӕма цӕуы ӕрыгон сылгоймаг ӕмӕ загъта, мӕнӕн тынг худинаг ус, фыццаг хатт ӕрбафтыдтӕн йӕ ардӕм. Мӕ, дам, райсом хъуамӕ мӕ сывӕллӕтты дӕр мӕ йе мкъай дӕр рахонон, мӕ ардӕм сӕ ӕрбакӕнон. Мӕ цӕгӕйдӕр дыккаг бон ӕрбацыд, йе рмӕст йӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ ма йӕ сыхӕгты дӕр ракодта. Ома Ирыстоны цӕргӕс ацы музейы ныккодта ӕмӕ, дам, мӕм худинаг кӕсы. Ома ер вӕййы бирӕтӕ нӕ фӕзонынц Майрӕмададжы ахӕм музей, уымӕн мӕ дӕрддзӕф у ер горӕты куы уаиккам, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕрхуызон цӕстӕнгас уаид нӕ музеймӕ дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр, куыд фӕзӕгъӕм, афтӕмӕй нӕ хъаст нӕ кӕнӕм. Нӕ хъаст кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ фыццаджыдӕр ӕртӕккӕйы рӕстӕджы машинӕ хъӕуы, цӕмӕй машинӕ баххуырсай, сывӕллӕтты раласай. Фӕлӕ нӕм уӕддӕр цӕуынц фылдӕр сывӕллӕттӕ. Адӕмон цӕстдарды кой скодтай ӕмӕ бӕстондӕр цӕстдарды тыххӕй музейтӕм аныхас кӕндзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Ныртӕккӕ та эфиры домӕнтӕ афтӕ сты, ӕмӕ дыууӕ-ӕртӕ минуты уыдзӕн рекламӕ, стӕй та ногӕй фембӕлдзыстӕм не студийы. Эфиры изӕры рад ӕмӕ абон не студийы уазджытӕ сты музейы хӕзнаты хъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ сыл чи ауды, уыцы адӕм. Джериаты Фатимӕ, Лолаты Батрадз ӕмӕ Цхуырбаты Сергей. Иуылдӕр сты алы районты минӕвӕрттӕ. Абон нӕм Ирыстоны географи парахат у. Ӕмӕ нӕ программӕйы фыццаг хай ӕрныхас кодтам экспонатты уавӕртыл, стӕй уӕхӕдӕг цы уавӕрты кусут, ууыл. Цӕмӕй дарддӕр акӕнон мӕ ныхас ӕмӕ ног фарстытӕ раттон, уый тыххӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй ныртӕккӕ иумӕ бакӕсӕм сюжетмӕ. Уым дӕр ме мкусӕг Ӕлборты Алисӕ цавӕрдӕр ахсджиаг хъуыддӕгты фӕдыл дзурдзӕн, фӕлӕ бӕстондӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм уыдоны фӕстӕ. Табуафси. Цавӕр у истори ӕмӕ археологон хӕзнатӕ чи хъахъхъӕны, уыдоны ӕвӕрӕн адӕмты хатты азфысты. Музейты дзуӕппытӕ райсӕн ис бирӕ фарстытӕн. Истори хорз чи мбары, йӕ райгуырӕн бӕстӕ бирӕ чи уарзы, уый йӕ хӕсыл банымайы Алагиры Зӕнджиаты Бабуйы номыл музей бабӕрӕг кӕнын. Фыццаг бакастӕй гыццыл агъуыст. Фӕлӕ йӕм лӕмбынӕгдӕр куы ркӕсай, уӕд фендзынӕ, музейы ис бирӕ зынаргъ экспонаттӕ. Нӕ музей байгом ис 2000 азы. Раздӕр уыдис аргъуаны, хӕссы Зӕнджиаты Бабуйы ном. Зӕнджиаты Бабу уыдис Ирыстоны зындгонд ахуыргонд, бирӕ хорздзинӕдтӕ скодта ирон адӕмӕн, уӕлдайдӕр та Алагиры районӕн. Уыцы рӕсугъд хъуыддӕгтӕй иу у, Цъӕйы рӕуджытӕ дзӕбӕх кӕнын рынчындон скодта йӕхи хардзӕй. Уымӕй уӕлдай ма бирӕ хорздзинӕдтӕ скодта ӕмӕ уыдонӕй ахсджиагдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уыдис иу, ӕмӕ репресситы рӕстӕг немыц не знӕгтӕ ӕрбайсафынмӕ хъавыдысты аргъуантӕ. Ӕмӕ Бабу йе мзӕххонтимӕ слӕууыди, цӕмӕй аргъуан ма ӕрбайсӕфа, уый знӕгты ныхмӕ. Абон дӕр аргъуаныл ис мемориалон доска, кӕцыйыл фыст ис Зӕнджиаты Бабуйы рӕсугъд ном. Йӕ лӕгдзинӕдты тыххӕй йын скодтой мемориалон доска. Алы дзаумайӕн дӕр ис йӕхи истори. Цӕмӕй сӕ бахъахъхъӕнӕм, уый тыххӕй сӕм хъӕуы зилын. Фӕлӕ канд дзаумӕттӕн нӕ, фӕлӕ ма агъуыстытӕн дӕр вӕййы хи истори. Ӕрыдоны историйы, культурӕйы ӕмӕ ахуырады музейы раздӕр уыди зындгонд булкъон Дзеранты Тимуры хӕдзар. Музей дзы 1989 азы байгом кодтой. 32 азы дзы кусы Хосроты Ларисӕ. Уӕдӕй абонмӕ дзы ӕнӕзӕрдӕхудтӕй фӕллой кӕны. Кусджытӕ арӕх саразынц сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Кӕй бафӕнды, уыдонӕн саразынц цымыдисаг равдыстытӕ, иу дзаума дӕр ӕнӕ ӕрхъуыдыйӕ нӕ ныууадзынц. Ну, самые старые экспонаты у нас. Ис нӕм тынг бирӕ зӕронд экспонаттӕ. Ӕппӕты зӕронддӕр у граммофон, уыди Реуазты мыггаджы дзаума. Ис нӕм бирӕ зӕронд къамтӕ, хӕсты заманы плакаттӕ, хӕсты архайджыты ӕмӕ керменистты дзаумӕттӕ. Ракурӕм сӕ хъӕуы цӕрджытӕй кӕнӕ та нӕ зонгӕтӕй. Бахъахъхъӕнын сӕ кӕй бафӕнды, уыдон сӕ ӕрбахӕссынц мах музеймӕ. Кӕд ацы дыууӕ музейӕн хи бӕстыхӕйттӕ ис, уӕд Тарскӕйы музей та кусы фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы. Экспонаттӕ сӕвӕрынӕн радтой сӕрмагонд кабинет. Ныр ам цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕмӕ тагъд рӕстӕг байгом уыдзӕн. Нӕ музей кусын райдыдта 15 азы размӕ. Зӕгътӕм ӕрбаййӕфтон. Фӕлӕ мӕнӕ гыццыл йӕ уавӕртӕ гыццыл фӕхуыздӕр кӕнӕм ӕмӕ фӕрӕсугъддӕр кӕнӕм, ауыл архайӕм иууылдӕр иумӕ. Бирӕ кӕйдӕрты фӕфӕнды йӕ фенын, ӕмӕ сын гыццыл ӕнцондӕр йӕ тыххӕй йӕ фыццаг этажмӕ ӕрхастам ӕмӕ сын фенцондӕр и, мӕ бынат дӕр фылдӕр у ӕмӕ хуыздӕр ӕмӕ йӕм рухс дӕр тынгдӕр кӕсы. Бӕлвырд у, районты музейтӕм хъӕуы лӕмбынӕгдӕр хъусдард. Бирӕтӕм фӕкӕсын хъӕуы кӕм техникон фӕрӕзтӕй, кӕм бӕстыхӕйттӕм базилынӕй. Фӕлӕ цы фӕнды куы уа, уӕддӕр сӕ кусджытӕ архайынц культурон артдзӕстытӕ ма фӕцудын кӕныныл. Ӕлборты Алисӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ сӕрмагондӕй программӕ «Изӕры рад-ӕн». Лӕмбынӕгӕй кастыстут ацы рмӕгмӕ, ӕз та ма Ахъуыды кодтон ӕмӕ мӕ цӕст ӕрхӕцыд мӕнӕ номхыгъдыл дӕр. Ирыстон ӕмӕ уый хорз у, хъӕздыг у музейтӕй. Ома не вӕрӕнтӕ, нӕ хӕзнатӕ, нӕ цӕстыгагӕй хъуамӕ кӕй хъахъхъӕнӕм ӕмӕ кӕй хъахъхъӕнӕм, уыцы экспонаттӕ тынг бирӕ сты. Уый национ музей ӕмӕ дӕлхайӕдтӕ, Дзӕуджыхъӕуы историйы, театралон музей, уыимӕ алывӕрсыг, нӕ мидхъуыддӕгты историйы музей, Мӕздӕджы музей, Дӕргъӕвсы некрополь, Лӕг сӕ нымад дӕр нӕ фӕуыдзӕн Садоны комбинаты музей. Ома, цӕй тыххӕй зӕгъын, Ирыстонмӕ чи рбацӕуы, ныртӕккӕ та туризмы рӕзтыл дӕр архайӕм, уыдон цы феной ногӕй, цымыдисагӕй, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм ӕрмӕджытӕ нӕм бирӕ ис. Фӕлӕ Фӕлӕ Алисӕ дӕр куыд загъта, афтӕмӕй экспонаттӕ бирӕ ӕмӕ дзы алкӕмӕн дӕр ис йӕхи истори. Ӕмӕ уыцы истори ӕрбацӕуджытӕн чи амоны. Сергей, ӕрдӕбон мӕм лӕмбынӕг кастӕ ӕмӕ мӕм гӕсгӕ разы дӕ уыцы фарстаимӕ, ома музейты системӕйы чи кусы, уыцы специалистты хъӕуы кӕнӕ ногӕй цӕттӕ кӕнын, кӕнӕ та исты ивддзинӕдтӕ бахӕссын. Разы дӕ? Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ мӕнӕ ма ӕрдӕбон дӕр загътон, Кӕд нӕм цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуы, уӕддӕр махӕн алы бон дӕр ис куыст. Музейӕн йӕхи мидӕг уый цӕуыл дзурӕг у? Уый ууыл дзурӕг у, мӕ дӕ адӕмы куы нӕ уарзай, дӕ мадӕлон ӕвзаг куы нӕ уарзай, мӕнӕ мӕ ме мпурсытӕ бамбардзысты. Махӕн нӕ музей у ирон литературӕ, Хетӕгкаты Къостайы номыл ирон литературӕйы музей. Уый у ӕппӕт музейтӕн сӕ бындур. Уымӕн махӕм Ирыстон у. Ӕмӕ иронау куы нӕ дзура, ӕртӕккӕ ирон ӕвзаг тынг зӕллаг уавӕр ис. Мӕ ӕрдӕбон дӕр загътон, махӕн нӕ дуӕрттӕ гом сты, мах алӕбон дӕр стӕм нӕ куысты. Мӕ музейы хъуамӕ ахӕм адӕймаг куса, уӕлдайдӕр ирон литературӕйы музей, кӕцы тынг хорз зоны ирон адӕмы истори, Кавказы истори, мӕ ирон ӕвзаг тынг лӕмбынӕг зоны, мӕ у иузӕрдион, иузӕрдион. Ӕрмӕстдӕр ахӕм адӕймагӕн у йӕ бон кусын музейы. Иузӕрдыг чи уа йе взагыл, йе гъдауыл, йӕ адӕмы культурӕйыл, ӕрмӕстдӕр уымӕн у йӕ бон. Хъуамӕ ӕмӕ историон ахуырдзинад, литературӕ, ирон литературӕ, ирон ӕвзаг. Ӕрмӕстдӕр ахӕм адӕймаг. Ӕмӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, йӕ ныхасыхъӕд дӕр хъуамӕ аив уа, нӕ? Йӕ ныхасыхъӕд дӕр хъуамӕ аив уа. Экскурсоводӕй бирӕ аразгӕ у, куыд бауарзын кӕндзӕн музеймӕ йӕ экспонаттӕ? Уый куы рбацӕуа, махмӕ, зӕгъӕм, ӕрбацӕуы, чи цымыдис кӕны, ахӕм адӕймаг, уӕд наукон кусӕг зон, уый ӕндӕр исчи уа, уӕд ын лӕмбынӕг бамбарын кӕны, канд ӕрмӕст мӕнӕ цымыдис ӕм цы кӕсы, уый нӕ, фӕлӕ ма йын Йӕ алыварс цы хабӕрттӕ уыдис, йӕ ратӕдзӕнтӕ кӕцӕй сты, йӕ райдиан, уыдӕттӕн иуылдӕр лӕмбынӕг бацамоны. Мӕ йӕм фарстытӕ куы радта, уӕд хъуамӕ наукон кусӕгӕн йӕ бон уа ӕмӕ йын сӕ лӕмбынӕг бамбарын кӕна, цӕмӕй уый куы ацӕуа, уӕд цалынмӕ хӕдзармӕ бацӕуа, уӕдмӕ ууыл хъуыды кӕна, ӕрӕппын, ахӕм хабар куы никуы ма фехъуыстон, Ӕвӕццӕгӕн мӕ нал ферох уыдзӕни. Афтӕ хъуамӕ уа. Ӕмӕ ма дӕ уӕд уымӕ гӕсгӕ афӕрсон, ӕртӕккӕ уыцы фарста сымахмӕ дӕр ратдзынӕн. Дӕумӕ гӕсгӕ музейы кусӕгмӕ хъуамӕ цавӕр ахуырад уа? Хернӕ зӕгъон, мӕнӕ номхуындӕй ирон литературӕйы хъуамӕ уа ирон литературӕ, ирон ӕвзагы специалист ӕмӕ ирон историйы специалист. Ома йӕхи спецификӕ. О, уымӕн ӕмӕ йын йӕхи хиӕдтӕ ис, йӕхи ӕрдзын ис. Истори, ирон литературӕ ӕмӕ ирон истори кӕрӕдзимӕ тынг баст сты. Мӕ иу нӕ иннӕ йӕ бон нӕу. Иумиагӕй ӕмбаст сты. Мӕ уый куы нӕ зона, уӕд уӕд Цымыдисаг нӕу дзы. Цымыдисаг нӕу, мӕсты ӕндӕр ран хъуамӕ агураг куыст уый. Батрадз, дӕу дӕр афӕрсон, кӕд ирон литературӕйы музейӕн йӕхи спецификӕ ис ӕмӕ йӕхи хицӕндзинӕдтӕ, уӕд сымах музейы кусӕг та хъуамӕ, ӕвӕццӕгӕн, уа историк ӕви нӕ? Махмӕ хъуамӕ куса фыццаджыдӕр ахӕм адӕймагмӕ чи уарзы куыст. Куыст чи уарзы, музей чи уарзы, ӕмӕ йын ӕрвылбон йӕ хъуыддаг чи аразы. Енур мӕнӕ байгъустон ма уотӕ зӕгъуй ирон литературӕ, ирон ӕвзаг, ирон Мах ба чи фӕууон? Дигора. Ма сымах дӕр Ирыстонмӕ Фӕлӕуут, фӕлӕуут, мӕнӕ ды куыд сӕвӕрдтай, хӕфтӕ ӕвӕрынц уже бирӕ сты. Ӕмӕ йӕ уӕд ӕз гыццыл сраст кӕнон. Мадӕлон ӕвзаг. Мадӕлон ӕвзаг. Мадӕлон ӕвзаг. Ӕмӕ кӕмӕн йӕ туджы цавӕр ӕвзаг и, ууыл дзурдзӕн. Бахатыр кӕн. Еу зӕронд осӕн радио Дигоронау райдыдта. Ӕма загъта, а чидӕр кодта мӕ ремонтмӕ фӕххаста. Дигоронау дзорун райдта ма радио зайдта. Ма телевизормӕ кӕсгутӕ уотӕ ма бангъӕлӕнтӕ, мӕнӕ уони дӕр тӕрсун кӕун. Хеуотӕй дигорон ӕвзаги ӕгъдау. Дигорон ӕвзаг ӕма ирон ӕвзаг еуӕнцӕ, еу цӕмӕй ӕнцӕ, еу адӕмӕн. Фалӕ еу адӕмы додзӕн, ма еу иннемӕн ку нӕ амона мӕнӕтӕ кӕнӕ, зӕгъгӕ. Фалӕ еумӕ еу гъуддагбӕл ку косӕн, хеуӕд раст уодзӕн. Ӕмӕ ныртӕккӕ нӕ, нӕ иумӕйаг хъуыддаг у музейты экспонаттӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ бацӕттӕ кӕнын специалистты. Конечно, ныр та специалистты тыххӕй. Нӕма фегъустон, ӕма есть специальный институт, техникумтӕ есть. Мӕ фарста мын айстай, о. Ма еци рауон махӕй неке ахур кӕнуй. Ӕма кӕм еу цы институт? Кӕм ахур кӕнынц специалисттӕ? Еу Мӕскуй. Дӕлӕ Ростови техникум ба ӕма эдими Ставрополи дӕр институт культуры ес, ма уоми дӕр. Ма нӕ хӕццӕ куст нӕ цӕуй. Ӕма уой туххӕй Цӕмӕй нӕмӕ косгутӕ уа, музейни косгутӕ. Уой туххӕй архайун гъӕуй. Ма берӕнсти уой хӕццӕ неке куста. Ӕма сымах ууыл ныхас кодтат уӕлдӕр хицауадимӕ? Уой туххӕй ӕз ӕфсӕрми некӕмӕй кӕнун. Ӕз Иристони еу адӕймаг, дӕс къласи фӕцӕй ма Ленинград, причем ЕГЭ на отлично. Ма музеймӕ цӕун. Сӕ ӕрвистон хецауадӕмӕ не финсетӕ ма рарветет. Ма дӕнӕн ӕхца федун гъӕудзӕнӕй. Е ба ӕхца дӕр нӕ агурдта, мӕнӕн загъта, зӕгъунатӕ, вот ма нӕ агурдта, мӕхе дӕр нӕ рандӕй, ӕндӕр раумӕ бацудӕй. Цалинмӕ сӕрӕй нӕ райдайа, алцидӕр сӕрӕй цӕуй. Уалинмӕ музейти куст нӕ цӕудзӕнӕй. Енурӕй мӕнӕй мӕрагъбол лӕдӕрун чувствовать уой туххӕй ма уотӕ гӕнӕн нӕййе. Хенун мӕмӕ ес косгутӕ. Ма раст ин ку зӕгъон, уӕд джи арази нӕ дӕн. Цӕмӕннӕ? Уой туххӕй ма еу гъуддагмӕ арӕхсуй, иннӕ гъуддагӕн ба неци лӕдӕруй, иннӕ дӕр уотӕ. Музейи ба уотӕ гъӕуама ма уа. Стӕй ма ныртӕккӕйы дуг афтӕ у, ӕмӕ парахат кӕны интернет, нырыккон технологитӕ. Ӕмӕ хъуамӕ, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр ӕрыгӕттӕ цӕуой музейты системӕмӕ кусынмӕ. Фатимӕ, ӕмӕ мӕнӕ нӕлгоймӕгтӕ куыд загътой, разы дӕн семӕ. Кӕд ахуыргӕнӕндӕттӕ ис, уӕддӕр, ныххатыр мын кӕнут уыцы ныхас, музейты системӕйы кусынц хистӕргомау адӕм. Ӕрыгӕттӕ уӕм бирӕ и? Ӕргомӕй йӕ зӕгъын. сты иууылдӕр. Ала ӕрыгӕттӕ сты? Ӕрыгӕттӕ сты. Иу цал азы? Кӕуыл цӕуы иу тридцать, кӕуыл цӕуы 32. А, ӕз бынтондӕр, ӕз ӕнхъӕлдтон, ома 20, фондз ӕмӕ 20 азы кӕуыл цӕуы. Не, уый ӕз дӕн хистӕртӕй. Мӕнӕн ӕз ӕй аразгӕ дӕр кодтон Марцараевичимӕ уыцы музей. Мӕнӕн уый мӕ бӕдул у, мӕнӕн, Бамбӕрстон. мӕнӕн, мӕнӕн ӕндӕр ницы ис. Бамбӕрстон дӕ. Фатимӕ, дӕу дӕр афӕрсон, специалисттӕ кӕм райсӕм музейты системӕйӕн? Специалистты кой мӕнӕ хистӕртӕ дӕр загътой, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, уый абоны фарста нӕу, уыцы специалистты хъуыддаг. Стӕй мӕнӕ афтӕ нӕ загъта, ӕрыгон фӕлтӕр, ӕрыгон фӕлтӕр ӕнӕмӕнг музеймӕ нӕ цӕуынц. Цӕуыннӕ? Уымӕн ӕмӕ фыццаджыдӕр мызд. Фыццаджыдӕр мызд. Мызд тоже. Дыккаг та уый, ӕмӕ мӕнӕ технологиты кой кӕм кӕнӕм, уым музейтӕ, стӕм музей ссардзыстӕм ӕртӕккӕ, уыцы технологитӕй хӕст чи у. Мах зӕгъӕм, мӕнӕ мах музей нырма ацы аз райста компьютер. Нырма уал? Уал азы, уал азы куыстам, ӕмӕ нӕм нырма ӕрбахӕццӕ и. Фӕлӕ, фӕлӕ уӕддӕр хъуыддаг цӕй мидӕг и, уӕддӕр архайдтам. Афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ нӕм нӕ уыди. Уыди нӕм, чи йӕ фырты компьютер бахаста, чи скъолайы спайда кӕнӕм, о, цыдӕртӕ, фӕлӕ мӕнӕ йӕ рацаз радтой. Ӕмӕ ӕнӕмӕнг ер 11 миныл, 12 миныл, ер цавӕр ӕрыгон лӕппу бацӕудзӕн институт каст фӕци, ӕмӕ стӕй ӕрбацӕудзӕн мӕ уыцы мыздыл чи кусдзӕни. Мӕ тыххӕй уынӕм кары адӕм дзы кӕй кусынц, уый. Фӕлӕ йӕ специалистты кой та ракодтам ӕмӕ ма уырдӕм дӕр рахизон фӕстӕмӕ. Ӕнӕмӕнг музейы хъӕуы сӕрмагонд уыцы специалисттыл кӕй сахуыр кодтам, ахӕмтӕ. Ӕмӕ уыцы специалистты ном цы хины? Музейный работник. Музейный работник, музейы кусӕг афтӕ, нӕ? О, фӕлӕ йӕ мах кусӕм, ӕз мӕхӕдӕг филолог дӕн, ӕнӕмӕнг, фӕлӕ мӕ бахъӕуы истори зонын дӕр. Ӕмӕ уый мах кары адӕм уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ сты, мӕ ахуыр кӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ нӕ домы, нӕ домы нӕ. Ме хъуамӕ зон, йӕ куы рбацуа ӕмӕ дӕ куы бафӕрса, цӕмӕйдӕр дын хъуамӕ дзуапп радтай. Мӕ уымӕ гӕсгӕ историктӕ дӕр систӕм, филологтӕ дӕр стӕм, уӕдӕ дзурын нӕ хъӕуы, цӕмӕй йӕ йӕ зӕрдӕйӕ зӕрдӕйӕ зӕрдӕмӕ айса. Уӕд афтӕ уайы, ӕмӕ музейы кусӕджы дӕсныйад тынг зын у, уымӕн ӕмӕ хъуамӕ уа филолог дӕр, историк дӕр, этнограф дӕр, наукон кусӕг дӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Цӕмӕ гӕсгӕ ма афарстон, ныртӕккӕ музейты арӕх музейты кусджытыл кусджытӕй арӕх сӕмбӕлӕн ис наукон кусджытыл дӕр. Ома дыууӕ куысты ӕмӕ сыл никӕй зӕрдӕ худы. Алкӕдӕр йӕ бинонтӕ дарын хъӕуы, стӕй сӕм наукон кусджытӕм та ис зонындзинӕдтӕ. Нӕ? Фӕлӕ сымах музейы, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъӕм, филологӕн дӕр кусыны бар ис. Ис, ис. Ома, мӕ ныхас цӕуыл у? Мӕн куы фӕнда музейы кусын, мӕ зӕрдӕ мӕ уырдӕм куы лваса, уӕд мӕ райсдзыстут кусынмӕ? Ӕз хуымӕтӕг адӕймаг, филолог кӕнӕ экономист, бухгалтер, фӕлӕ уарзын музейы куыст. Мӕ бон у бацӕуын уырдӕм кусынмӕ, Сергей. Кӕд уыцы куыст уарзыс, уӕд табуафси. Чи фехъуыста ӕмӕ куыст чи агуры, уыдонӕн ма иу фиппаинаг. Иннӕрдыгӕй та, афтӕ зӕгъут, ӕмӕ нӕ уавӕртӕ дӕр гыццыл къуындӕггомау сты. Ома хуыздӕр хъуаг, уӕлдайдӕр та ды, Батрадз, афтӕ зӕгъыс. Ныртӕккӕ уӕ алкӕмӕн дӕр цыбырӕй ныхасы бар. Цы хъӕуы бӕлвырдӕй зӕгъӕм уӕ алкӕй музейӕн дӕр, Сергей? Цавӕр ӕххуыс хъуаг стут ныртӕккӕ? Мах мӕнӕ ацы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фӕуӕд, ӕндӕр нӕ ӕххуыс мах нӕ хъӕуынц. Рӕвдз уыдзыстут Нӕхӕдӕг кӕндзыстӕм алцыдӕр. Ды куыд специалист, афтӕ ма дӕ афӕрсон уӕхи музейы тыххӕй. Хъыгагӕн, ӕз ӕй нӕма федтон, ныртӕккӕ рацарӕзт куыд цӕуы, уый. Фӕлӕ ахӕм информаци айхъуысти, ома йе ддаг бакаст бӕстыхайӕн уыдзӕн сау ӕмӕ бурбын сырх хуызты. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ хо, уый раст зӕгъыс. Махӕн нӕ зӕрдӕмӕ ӕппӕты раздӕр нӕ фӕцыдис, фӕлӕ стӕй куыстытимӕ фыццаг уыимӕ мах ничи бафарста. Хъуамӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ бафӕрсой музейы чи кусы, уыдоны. Фӕлӕ зӕгъынц афтӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ рагон нывтӕ федтой, историон нывтӕ, мӕ мад афтӕ уыдис. Ӕмӕ йӕ афтӕ скодтой. Ну, Ӕмӕ мӕ та, чи зоны, уый мӕ цымыдисдзинад у, фӕлӕ куыд рагон къамтӕ сты, кӕцы азы ӕмӕ уыцы азы хуызджын къамтӕ уыдис? Уый дӕр ма мидӕг ис мӕ уый бӕлвырдӕй нӕ зонын, сӕхӕдӕг нӕ загътой, фӕлӕ дам афтӕ уыдис. Фӕлӕ махимӕ ничи ныхас кодта. Ерын мӕнӕ ӕппӕт раздӕр куыд уыдис йӕ цалцӕг кӕнын агъоммӕ. Фӕлтау афтӕ куыд уыдаид, мӕ ног ахорӕнтӕй куы скодтаиккой, мӕнӕ ӕрвгъуыз мӕ урс, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр уыдаид. Мӕ зӕрдӕмӕ дӕр цыди, фӕлӕ дӕхи загъдау, ӕз специалист нӕ дӕн, фӕлӕ... Фӕлӕ мӕнӕ уыцы сау уый бынтон уымӕн мӕ нӕ мӕм кӕсы раст. Раздӕры бакаст куыддӕр зӕрдӕйыл ӕмбӕлыди, нӕ рухсдзинад таудта. Фӕлӕ ма афтӕ дӕр фехъуыстон, ома реставратортӕ цъаргай куы истой йе ддаг ахорӕнтӕ, Афтӕ дӕр уӕд фыццаг ахорӕнтӕ уыдысты бурбын сырхымӕ. Мидӕгӕй афтӕ уыдысты, ми афтӕ скодтой. Мӕнӕ уырыссаг театр дӕр афтӕ скодтой. Фӕлӕ уал музейты кой кӕнӕм абон. Сӕ иннӕрдыгӕй та Йе ддаг бакаст кӕд бирӕты зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, уӕд йӕ экспонаттӕй та зӕрдӕ рухс кӕндзӕн, ӕмӕ уын мӕ цӕст уарзы, цӕмӕй уӕм ӕрбацӕуджытӕ бирӕ уа. Батрадз, сымах та цавӕр сӕйрагдӕр зындзинӕдтӕ, ӕппӕты тынгдӕр зындзинӕдтӕ? Фиццагидӕр мӕмӕ ес уӕхӕн фарста. Мах филиалтӕн, е дӕр, е дӕр. Ӕма Национальный музейи нӕ гъӕуӕн. Цӕуылнӕ? Цӕмӕннӕ уодин зӕгъдзӕн? Сӕхуӕдтӕ уотӕ ниннӕхстӕнцӕ. Ма рӕхги дӕр нӕ ралассӕнцӕ, еу фондз анзи дӕр нӕ ралассӕнцӕ. Уоми уойбӕрцӕ это на весь Северный Кавказ другого не было. Так другого музея, как наш. И мы не нужны этому музею. Мы, на, мы нагрузка. И им некогда нами заниматься. Копейки не дают. Какой разговор они нами? И только спрашивают, что вы делаете, как угу. делаете. А как это делается, никакие деньги мы все это делаем, вот эти все книги и все остальное, это их не волнует. На каждое мероприятие мы проводим вот такие эти Ой, ацы азмӕ бацӕттӕ кодтат? Ну, это последние два-три года. Батрадз иронау ма дзур мемӕ. О, а, бахатир кӕнӕ, бабабай. Мадӕлон ӕвзагыл дзур. О, мадӕлон ӕвзаг. Ӕрдӕбон кӕй равдыстай чингуытӕ ӕмӕ буклеттӕ, уыдон ацы азмӕ бацӕттӕ кодтат? Если аци азмӕ дӕр, если раздӕр дӕр. О, ой туххӕй ӕма тугъди махӕй рандӕй фондз мини. Фондз мини ма минкъий фулдӕр. Ма уони еугурӕй дӕр райгон кодтан. Еугуремӕн дӕр буац кодтан. Ма нуртӕккӕ ма музей Ку райвазӕнцӕ ма сӕ ку ривӕрӕн, уӕд не схӕрддзӕнӕй, уойбӕрцӕ бууати. Удта нӕуӕгӕй, зехъерт нӕуӕгӕй ивӕргӕй, ма нӕуӕгӕй цӕмӕй ӕривӕрай, ку имӕ бацӕуай, гъӕуама дин дзоргӕ кӕна, райӕлхъева, ма дӕ стенд кай, е дӕмӕ гъӕуама дзоргӕ кӕна, мӕнӕ е, мӕнӕ ба е. Нур уотӕ ссӕй, ма мӕн уотӕ нӕ фӕндуй, мӕнӕ ами хустӕ ниссагътонцӕ, ма уони зӕрдӕмӕ цӕуй, мӕн зӕрдӕмӕ ба нӕ цӕуй, хъӕбӕр рӕсугъд ӕнцӕ, фал гъӕуама хустӕбӕл дзорӕг уа. Ома интерактивон кӕй хонынц, уый нӕ? Уотӕ, ма уотӕ цӕмӕй искӕнун, уой туххӕй ба музейтӕй архайун гъӕуй музейтӕбӕл. Ӕма йӕ зӕгъӕм, цӕмӕй афтӕ скӕнай, уымӕн цас хъӕуы хца? О, уой ба ма нимайӕ, етӕ ба миллионами все. Енур ӕз кодтон смета ма ӕртӕ ма ӕртӕ миллиони ма ма 500 тысячи гъӕуй хеуот сӕривӕрдзӕнӕн. Хеуотӕ ӕма Мӕскун дӕр ӕз ба уоци хабӕрттӕмӕ кӕнӕн неке хезун. Уой туххӕй ма мин хезӕн нӕййе. Адӕми хӕццӕ косун гъӕуй. Адӕм ба уарзунцӕ музей. Удта сӕ мах ӕмбурд кӕнӕн алли иди ку фӕууй ног хабар. Удта нӕмӕ уойбӕрцӕ идитӕ ес. Ма Хозити Барис нӕмӕ адтӕй, ма выступать кодта, горӕтӕй дӕр ӕркӕнӕн. Ма выступать кодта ма уод Киристонгъӕуи, дан, уойбӕрцӕ адӕм, уойбӕрцӕ иди иди уӕхӕн устур лӕгтӕ цӕмӕн райгурдӕй. Ма ходуй ма зӕгъгӕ, кӕд зӕгъгӕ уорстон хуарз хуарземӕ, уой ниуазунцӕ ма данивиков. Фӕлӕ уӕддӕр уӕ сӕйраг зындзинад у базилын уӕм кӕй хъӕуы, уый, нӕ? Мах гъӕуй ци музейтӕй гъӕуама еске заниматься кӕна, еске си архайгӕ кӕна. Уой ба дӕлӕс кодтонцӕ нӕ иди такая, хунуй технический уонӕн хецӕнӕй искодтонцӕ министерстви, министерстви хорзи. Ма син ӕхца дӕр фӕффулдӕр ӕй, федгӕ дӕр син хуӕздӕр кӕнунцӕ министри фарсмӕ. Ома административон системӕ банывыл кӕнын хъӕуы сымахмӕ, Ма музей кӕй, уонӕн гъӕуй уӕхӕн идис кӕнун, хецӕнӕй ма нин хецау куд а, ма ӕхца дӕр имӕ куд а, ма нин заниматься куд кӕна. Ӕма дзуапп дӕр куд дӕтта? Уотӕ ку нӕ уа, уӕдта мӕнӕ мӕн хузӕнттӕ ма мӕнӕ нӕ уодӕй уод кӕндзиан, тох уод. Ма уотемӕй косиан. Ӕнӕ косун дӕр ин нӕййе. Мӕхе уой туххӕй мӕ фӕндуй, цӕмӕй Миняйламӕ дӕр нӕ байзайдзӕнӕй, уомӕн дӕр ӕрдзубанди кӕндзӕнӕн. Аныхас кӕндзыстут, нӕ? Хорз. Фатимӕ, дӕу та дӕ риссаг фарста цы у? Мӕнӕн ме стырдӕр риссаг фарста, ӕвӕццӕгӕн, у, ӕмӕ мӕнӕ цы лӕппуты кой скодтон, сӕ номхыгъд цӕмӕй фыст ӕрцӕуа, уый. Мӕ рагӕй дзурӕм, Ер мӕнӕ афтӕ нӕ загътон Хуыцау сконд адӕммӕ цур ӕрбалӕузӕг ӕмӕ нӕм афтӕ мероприятимӕ ӕрбацыди Еналдыты Хъазбег. Ӕмӕ ой загъта, ӕз феххуыс кӕндзынӕн, ӕмӕ ой бавнӕлдта. Ер нӕм мӕнӕ ног хицау дӕр уыдис. Мӕ мын ныфс бавӕрдтой, иумӕ кӕй бакусдзысты, уыцы фарстайыл ӕмӕ ӕнӕмӕнг уыцы фарста лыггонд кӕй ӕрцӕудзӕн, мӕ уыцы 372 лӕппуйы номхыгъд фыст кӕй ӕрцӕудзӕнис ӕмӕ ӕвӕрд кӕй ӕрцӕудзӕн цыртдзӕвӕнтӕ. Обау, Гомау, афтӕ, афтӕ йӕ хуыдтам раздӕр Курган неизвестных солдат, ӕнӕном солдатты. Фӕлӕ йӕ сӕ нӕмттӕ фыст куы рцӕуой, ӕвӕццӕгӕн мӕ риссаг фарста ахаудзӕнис. Уый иу. Йӕ иннӕ та Мӕнмӕ дӕр мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, мидӕгӕй цалцӕггӕнинаг уыдтӕн ӕз. Мӕ ом дӕр та мӕ фарсмӕ ӕрбалӕуди Хабӕты Таймураз, нӕхи хъӕуккаг, Ныхасы хицау мӕ загъта, адон ӕз иуылдӕр мӕхи фӕрӕзтӕй скӕндзынӕн. Мӕ мын баххуырста, бацалцӕг мын кодтой, абон ӕз мидӕгӕй куыд фӕзӕгъынц, сыгъдӕг ӕмӕ рӕсугъд стӕм, нӕ экспозици иуылдӕр тынг дзӕбӕх. Сымах музейы кой куы кӕнӕм, уӕд фылдӕр куыд стут, уый уӕ алыварс цы адӕм ис, уыдоны руаджы. Нӕ программӕйӕн хатдзӕгтӕ куы кӕнон, куы кӕнӕм, кӕд радионод иумӕ сраст кӕнут, нӕ комкоммӕ ныхас нын и, уӕд цавӕр хатдзӕгмӕ ӕрцӕуӕн ис? О, музейты бӕстыхӕйттӕм сабыргай зилын райдыдтой. Хъуыддӕгтӕ иуылдӕр уыцы-иу рӕстӕг конд не рцӕудзысты, уый ӕмбарӕм. Фӕлӕ бакусинаг цы сты, сӕ стырдарын цӕмӕ хъӕуы? Уый, фыццаджыдӕр, Батрадз, дӕ загъдау, районты музейтӕ хъуамӕ филиалты ном ма хӕссой, фӕлӕ уой хӕдбар сӕхӕдӕг. Разы стут уе ппӕт дӕр? Разы стӕм. Дыккаг фарста, уый ныффидар кӕнын хъӕуы административон системӕ, ома хицауӕй дӕлӕмӕ дзуапдӕттӕн кусджыты сбӕрӕг кӕнын, ӕмӕ дӕхи загъдау музейтӕн хъуамӕ уа иу хицау ӕмӕ куыстытӕ дӕр куыстытӕм дӕр йӕ цӕст дара, дзуапп дӕр дӕтта. Уе ппӕт дӕр разы стут уыимӕ? Ӕртыккаг та, ӕвӕццӕгӕн, цӕст ӕрдарын хъӕуы кадртӕ цӕттӕ кӕнынмӕ. Обязательно. Исты мӕ ферох и? Исты ма йын бафтаудзыстут? Хама Батрадз? Хуарз. Хӕрзцыбырӕй. Кӕбӕл дзурдтан, етӕ гъӕугӕ дзубандитӕ нцӕ. Фалӕ уойбӕрцӕ мӕнӕ мин ӕхцӕуӕн ей, ӕма ӕгайтима озӕди рифтудӕй музейтӕн мӕнӕ ӕма ма де хъӕбӕр арфӕ кӕнӕн. Дӕ фарстатӕ дӕр адтӕнцӕ гъӕугӕ фарстатӕ, мах дӕ балӕдӕрдтан. Ду дӕр нӕ дзубанди кӕрони куд ниббастай, уотемӕй хъӕбӕр раст. Бузныг, ӕмӕ куыннӕ уӕ фӕхуыдтаиккам, фыццаджыдӕр абон у уӕ бӕрӕгбон. Уӕвгӕ музейты ӕппӕтдунеон бон у, фӕлӕ музейты кусджытӕ ӕз нымайын адӕмӕн лӕггадгӕнджытӕн. Уымӕн ӕмӕ историйы цы фӕдтӕ ныууагътой нӕ фыдӕлтӕ, не мзӕххонтӕ, не мбӕстӕгтӕ, уыдон хъахъхъӕнджытӕ сымах стут ӕмӕ сӕ афтӕ гагуыйау ӕмбырд кӕнут, хъахъхъӕнут сӕ ӕмӕ сӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хӕссут. Ӕмӕ уын уый тыххӕй мӕхи ӕмӕ ме мкусджыты номӕй зӕгъын бузныг. Азӕй-азмӕ уыл музейты бон рӕсугъдӕй куыд цӕуа, уӕ экспонаттӕ хъӕздыгдӕр куыд кӕной ӕмӕ уӕм цы фӕлтӕртӕ ӕрбацӕуы, уыдон та кӕддӕриддӕр бузныгӕй куыд ацӕуой. Бузныг уын, бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уӕд. Чи нӕм каст, уыдоны дӕр а-изӕры хорзӕх уӕд ӕмӕ абон у музейы хсӕв, уӕ алкӕй бон дӕр у экспонаттӕм бакӕсын. Стауал уын зӕгъын хӕрзизӕр. Спасибо.